Tuhikire aha ishomero rya Rugarura Primary School hamwe na Rwibare ya kabiri omuri Kashari North ahu abashomesa batutebiize emboozi y'eibura ry'amaizi oku erikuteganisa eby'emishomo. Ningira nikyo kikureetera na enrollment yaaba nkye, amaizi ku gaakuhika omu mwanya ogu at least kikaatuhwera abaana babone amaizi g'okunywa, babone ag'okunaaba nangwa na n'abashomesa ahakuba nk'oku naanabagambiireho omu kyanda nituteganisibwa munonga kuza kuronda amaizi omu faamu z'abantu kandi eki batakukunda. Itwe nk'eishomero twine amaizi makye munonga, nitugaiha aha kidamu kandi kiri hare munonga kandi nangwa ku baakikyebiire baagira ngu amaizi aga tigari good for human consumption. Twine amaizi makye agu turikukozesa aga tanka, twine tanks ishatu kwonka waagyeragyeranisa na enrollment ei twine, abaana rukumi, kikumi 16 abaatendinga eriizooba, aga amaizi tigarikubaasa kumara at all. Oyihireho eibura ry'amaizi, aba baashanga n'embeera z'ebibiina omu beegi bakwegyera bitari birungi na munonga ahari Rugarura Primary School. Obu n'obwire bw'enjura, enjura erimu neija twaba turi omu kiraasi, omushomesa akiba yaaza aha rubaaho kwegyesa, enjura yaagwa embeho etubingamu, enjura etubingamu, abaana nibarwara munonga ahabw'okuteerwa embeho. Tuhikire n'aheirwariro rya Nyabisiriira Health Centre ya kabiri, abashaho baagamba aha mbeera y'amaizi. Aba abakuru mazima nitubashaba batuyambe if we can possible tubone piped water nitwe tubone tap taps aha facility ahabw'okuba eirwariro washanga ritaine maizi riine ekizibu ky'amaizi nikiba kiri ekizibu ky'amaani munonga. These institutions are mainly banking on the rain water harvesting which is not adequate because when there are no rains then there is plan B that is the dams. These dams are also individual dams, they are not communal dams therefore the owners at any time can make a restriction. Jack Benin owaaba ayebembeire tiimu okuruga omu ishengyero rya Uganda yaraganisa okutwara report y'ebi yashanga Kashari. And that is something the forum and the stakeholders have to take on to lobby for piped water in these facilities. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.